Malapit na yan maluto. Tabis yan, tabis. Natin. Sarap. Sarap talaga. Palambutin na lang natin dyan. Alright, ayan na. Luto na yung ating adobo product. Adobo. Wow. May laurel. Wow. Amoy pa lang. Yum, yum, yum. Natin. Ang init. Lasang adobo. Pa, ayaw na mag-aaral. Titikman natin. Ha? Sarap talaga. Hit. Kutsilyo, tsaka ano. Sarap. Okay guys. Sarap. Lumabati yung cellphone ko eh. Lasang adobo.